Ташты Паймандағы Пыдырақ алдағы школады понедельникті ешткен неделінің салтары еділші. Бұ күнірді аймақ марғыларды аралызып, шетігілерге шеткен өкірінжілеріні линейкады алынжы танық кедірлар. Иде бұ күн шашқыжы, күресші аймақтағы марғыларды сыйықтық орынырға шеткен ұлғынар танықталғанар. Чейінгі шапсық базы прайзны жарық көздің болған 11-ші класстағы Есения Такаякованың Чонар арызындағы марғыда аралыз келгені. 9-12 декабрьді Казань городы, Россиядағы паза СНГ-дағы, Угренжелер паза студенттер арызынды түрк литературы зынжы фестиваль ешткен. Анда 130 марық аралышызның арызынды пустың ұзын сынанар, Хакасиядың парған шитар. Есения Такаякова пузының пілезін Хакас паза орыс тілерінің көзіткен. Пастағы күнді біздің марық, ауыл тіл біздің марығы болған. Анды тізің хакас тілінің бізге берілген кебелістер, біз оларына орыс тіліне тілбезді біз. Декеліс қан таныс кебелістер келдің туғасы бірған. Анағары бұл марығыды мен сақшым, хуманимыз біз, бұстар істі көз біргіз. Екінші марық біздің болған ол қадетегі хакас шерінің ер шоқты берергі. Есения Такаякова сияқты орынға шетпен де болзы, шонар арзындағы марықты аралысқаны аның көңінін тың көдірі біскан. Үгіріністі күстінгіні теке парбаны ле кершілелді. Ол аның алнында да аймақ сенердегі марықларды орыс пазыға кастілінің өткін аралысшын. Садама қазжақтың үшін үгірішілері қажанда бұғыдыр қапшалар. Оларға марыға темнен үшін сертификатор сыйлалған. Ходи юрмис, кызы жүрегі толдыры болып барған, часқылық дергі жарер кызы, мұндығы ұлығыз жидіге амны жеткіп, ходи дергі, чоқ ойпос қолыға айлын манды, аның оқ артық білдірші, хизінші манығандар, үгірінші мен жоқ үгіріндірі мені, бесік жидігілерге жидір. Алдағы школаны өрінжізіне шонар арызындағы фестиваль көп неме берген. Школа тозып, ұлсар кішетсі ұл аны шедігілерінді ғадеда санға алалар. Паларыны танысы балағам. Үгірін сәріні тізің на опыт алғам. Иде сақшым, бұмарығы бар келмемі маға олық тұзы бұлар. Нұғадыңар мен пұшыл школаны тозшым. Аныңары сақшым хығозыр кірір маға. Қозып бұлар, балымыз қозылар. Шонар арызындағы марығды Есения Такаякова постелі пасқы шерді қайдығы арылық болшатқанын шақсы сезінген. Анды болғанна шон бұс арызында түрен тілінің шоқ алысқан. Бұстың түрен тілін арылырға Анна Хадеда өгірінерге шөп берше 11-ші кластың өгірінжізі.